guys, welcome to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakal bikin squishy food collection. So sebelum kalian lihat video aku, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Thank you for so much banget yang udah nge-subscribe aku dan yang udah nge-like aku. Thank you for so much. So, daripada basa-basi dan aku udah basi, for the do, let's get started. Dan aku tadi habis kondangan gitu ya. So, yang pertama aku punya ice cream orange. Dan ini tuh wanginya itu jeruk banget. Dan ini tagnya. So next, dan ini mulai dari yang ini dulu ya. Dan ini aku baru beli tadi malam. Dan ini namanya Pio Small atau Pio Mini. Dan ini common. Itu soft banget. Dan sorry kalau nggak fokus. Dan ini depannya. So next, yang ketiga aku punya sushi fish tuna. Dan ini makanan ya. Next, yang keempat aku punya Twinkie Milky Biscuit. Dan ini soft and so banget, terus jumbo. Ini tuh super soft banget. Dan ini belakangnya sama aja. Dan ini krimnya. Itu super slow banget. Oh my god, super slow banget. Next, yang terakhir aku punya. Oh, ternyata nggak terakhir, aku punya 6 gitu collection. Dan ini tuh yang aku suka. Tapi bukan yang terbaru sih. Di sini aku punya. Kembali. Cantik Kitty. Ini itu makanan karena Kitty-nya itu makanan kayak krim gitu deh. Banget. Dan ini belakangnya dan ini atas. So yang terakhir aku punya squishy sosis jumbo. Dan ini tuh wangi daging banget. Wangi daging apa enggak? Pokoknya itu wangi banget. Dan ininya itu beneran. Dan di belah sini keras-keras dan di belah sini empuk. So aku mau buka. Nih aku udah buka dan dia itu mengkilat banget. Dan ini tuh mayones yang apa namanya, yang warna putih dan yang warna merah. Saus. Ini tuh wangi daging banget guys. And jumbo banget. Enggak jumbo sih, medium, tapi ya mana ada sosis sebesar ini. Dan kalian kalau pernah lihat sosis sebesar ini, segini, kalian komen ya. Tapi bukan segini, aku juga udah pernah beli sosis yang segini. So let's comment. Jadi aku mau buat thumbnail dulu dan aku mau nge-repack. Jangan pakai repack-an yang gini, pakai repack-an yang di undangan. Ini dia repack-annya, jadi aku mau repack. Nah guys, aku udah repack, jadi cantik kan kalau di repack. Jadi aku mau buat thumbnail.
Pokoknya tampilannya kayak gitu deh. So guys, itu tadi videonya. Jangan lupa di like, dan yang belum subscribe ya. Dan jangan lupa komen kalian itu punya squishy sosis. Bukan, pernah lihat sosis gak sih segede gini tuh? Kalau lihat komen ya. Bye bye. Dan sorry banget muka aku jelek dan aku udah basi.